Snăn alum kơkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀing găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đung asăp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei si ngă, drei ƀuh bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, bŏ hŏng klei čŏk hia. Msĕ si mrâo anei, drei ƀuh hĕ wa ñu. Bi mdjiê msĕ si hđeh kiă êmô. Anăn ti Ia Pơyao, huyện Kông Chro, tỉnh Gia Lai. Mă hđeh gơ̆ plĕ gŭ kơban dih, gơ̆ djiê yơh. Leh gơ̆ djiê amĭ ama gơ̆ anăn gơ̆ ênguôt yơh, gơ̆ rŭng yơh. Thâo klei kơ Yuăn bi mdjiê. Snăn gơ̆ mă dŏ mnuih anăn nao pơ sang să ih. Nao êmuh. Brei duah pô bi mdjiê. Ñu lač djŏ phung vùng anei ôh bi mdjiê, phung ti kăn dih, ih ƀuh yơh, ñu mdăp. Snăn yơh drei ƀuh jih jang klei Yuăn klin bi mdjiê drei, ñu amâo ñăn ôh. Ñu lač ñu amâo tuôm bi mdjiê drei ôh. Si drei ƀuh, drei ƀuh msĕ si ñu bi mdjiê kơ pă trăn anăn. Gơ̆ ñu ăl gơ̆ đăo Tin Lành Đấng Christ, ñu mă gơ̆, ñu ruôt hĭ gơ̆, leh ruôt gơ̆ djiê anăn, ñu nao mă ao gơ̆, kleh ao gơ̆. Kơ pă trăn anei. Kleh ao gơ̆, ruôt mă hŏ ao, jơ̆ng sŭ ti lăn djiê mơh. Ih mĭn lah. Anăn si thâo djiê, anăn drei ƀuh dŏ Yuăn bi mdjiê. Leh anăn hŏ, ñu bi mdjiê snăn yơh. Ñu ruôt ñu lač ih pô ruôt ih pô. Ñu bi mdjiê ñu lač ih pô bi mdjiê ih pô, ênguôt snăk. Snăn mrâo anei ñu mplĕ hlăm kơban êa, si ngă. Snăn yơh gơ̆ djiê yơh hđeh gơ̆. Amĭ ama gơ̆ hiu duah rŭng jih sa boh ƀuôn ƀiădah ñu lač djŏ mnuih vùng anei ôh, ƀuh yơh anăn snăn anei wa ñu. Snăn. Anei, bơni ih lu wa ñu kâo kiăng tơña ih ƀiă kơ tlei, tơña ƀiă. Biă mă hrơi anei. Arăng ta thâo tlei pơhing. Samơ̆ hrơi anei lĕ, ta ka ƀu dưi hiăp kơ ñu ôh, yua hơget ñu ƀu hmâo mă mă ôh anei. Hmâo bruă rŭng. Anăn ta nao phương hướng kơ mkăn tơ kơ ană ƀuôn sang ta ră anei lĕ lu wăt, anei ñu djăp tring yơh, tlei đăo. Anăn tlei đăo hơnei lĕ tui ih ƀuh yua hơget lĕ. Pih păng hơnei Yuăn ñu huĭ pơmă yơh, kơ tlei Phạm Minh Chính jing hrơi tăm brơi ñu wĭt. Jing hrơi anei, hrơi brơi mnăm anei ñu wĭt, anei ñu mnăm leh. 23. Ñu iâu hơnei ñu iâu mthưr pih ană ƀuôn sang kiăng mŭt tơma, mŭt hrăm tơpul đăo, gah ñu Hội Thánh Tin Lành Thuần Túy Việt Nam, Việt Nam anăn. Yua kơ ƀing anei ñu iâu mŭt hĭ pih tơpul anăn lĕ, tui ih ƀuh lĕ hiư̆m pă lĕ. Yua hơget nguyên nhân lý do ñu kiăng pơmă ană Jrai ƀe ta mŭt pih tơpul lĕ ñu. Pơ ƀing Yuăn ñu ƀu iâu ôh, yua hơget ñu iâu kơ ană ƀuôn sang ta. Tui ih ƀuh hơdră anei wa ñu. Hơdră anăn snei wa ñu. Kơ jih jang klei anăn djŏ, drei anăn hŏ, tui si kâo ksiêm, tui si kâo thâo hŏ, tui si kâo ƀuh. Kơ Yuăn ñu lĕ ñu huĭ mơh, djŏ ñu amâo huĭ ôh wa ñu. Ñu huĭ dŭl ƀiă dưi ƀiă. Msĕ si čiăng lač 100 anei, ñu huĭ kơ Yuăn ñu tăm kơ 30, dơ̆m anăn yơh. Ñu huĭ kơ Yuăn ñu yơh anăn. Ƀiădah kơ ñu huĭ ih dih, ktang ih dih ñu huĭ. Snăn, drei ƀuh, tui si kâo dôk ksiêm kơ djuê ana Đêga drei. Dah lač ñu pia cái từ nói chung hŏ. Juh tỉnh Tây Nguyên anei Đêga drei rơyap. Snăn, ƀiădah ñu pia chỉ mặt đặt tên Yuăn lač kơ Êđê mtam ñu huĭ. Si ngă ñu huĭ kơ Êđê. Ih ƀuh, ŏm lŏ blŭ lu klei klah čŭn. Ngày 11 tháng 6 mdih. Ih ƀuh yơh, arăng lač Êđê cao nguyên yơh. Ñu pia chỉ số IQ. Klei kơnhâo lu mơh. Leh anăn djăp dŏ dô. Jih jang bruă ngă. Êđê cao nguyên ai ngă. Êđê dah. Snăn anei ñu huĭ. Snăn jing ñu mă phung đăo Tin Lành anei. Ñu mă Êđê drei đăo Aê Diê anei. Ñu brei nao bi mŭt hŏng Yuăn ñu. Ya ngă ñu čiăng msĕ snăn, ñu čiăng ênưih kiểm soát. Ih ƀuh yơh. Snăn đăo Tin Lành anei lĕ, ñu lač kơ drei thường thường ih ƀuh yơh. Đăo kơ Mi ñu lač, đăo kơ Prăng. Đăo kơ khăn yang ƀuôn drei Fulro ñu lač. Anăn msĕ snăn lĕ wa ñu. Snăn anei ƀiădah gơ̆ amâo djŏ hŏng klei anăn ôh. Ñu mplĕ ti klei anăn anei pioh ñu mă krư̆ drei, pioh bi mdjiê drei. Snăn ñu mă drei đăo mbĭt hŏng Yuăn ñu Tin Lành thuần túy, amâodah Tin Lành miền Nam Việt Nam. Tức là ñu kiểm soát drei, ñu kiểm tra drei, ƀuh yơh. Snăn anei jih jang bruă drei ngă ñu phát hiện. Snăn ñu čiăng. Brei nao mŭt. Leh anăn tơdah ya dŏ ñu čiăng msĕ si drei ƀuh ti Krông Ana hŏ. Leh mtuh phao anăn. Ti ƀuôn Kruĕ. Ñu mă mtam khua pô mtô. Dŏ Tin Lành Đấng Christ gơ̆, ñu brei nao thuần túy mơh. Êlâo kơ ñu mă anăn si ngă ñu nao kƀăk hĭ phao ti war ŭn gơ̆. Tluôn sang gơ̆, ñu čŭp rup phao đĭ dlông mă gơ̆ yơh. Sang Êđê ƀuh yơh. Anăn msĕ snăn, drei ƀuh. Mnêč ñu bi rai. Kơnap bi dih yơh. Snăn yơh, brei nao gơ̆, gơ̆ nao đăo Tin Lành dŏ tĭng kơ Yuăn anăn. Mâo nao ñu mă yơh. Snăn yơh ñu huĭ. Bi Yuăn ñu lĕ, si kâo pia ñu huĭ 30. Việt Nam Cộng Hòa ñu mâo knŭk kna leh ñu. Ih ƀuh yơh. Tại sao ñu huĭ jih leh? Quốc tế arăng mơ̆ không công nhận nữa. Hết thời lĕ arăng mơ̆ lŏ djru ôh. Snăn yơh diñu dua. Mă Yuăn miền Bắc lĕ cộng sản, mă Yuăn miền Nam lĕ tính kơ Y Thiệu jing dŏ tư bản. Ñu ngă drei hơăi, ñu bi djai drei hơăi, ñu bi rai drei hơăi. Bi ñu mơ̆ đei huĭ ôh jing Hoa Kỳ ñu thâo leh Hoa Kỳ mơ̆ lŏ hỗ trợ ôh. Yua ñu mâo kơnuk kơna ñu luč leh. Bơ anak Ơi Đêga čư̆ čhiăng drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă hlâo 1958 tơ ơi khua păn kŏ drei pha mơñul hla kơ kŏ êman ka tŭ mâo klei dưi ôh. Arăng dôk iêp nanao, iêp ksiêm nanao, arăng dôk msĕ si lač nanao kơ Yuăn klin. Čang bi Yuăn klin jưh mdei klei ngă jhat ƀai kơ drei. Thậm chí hruê anei si ngă ih ƀuh arăng lač kơ ñu hruê 27 mlan 7. Ih ƀuh yơh wa ñu. Arăng lač ih đăm ngă jhat kơ anak Đêga čư̆ čhiăng ôh. Ih ƀuh yơh. Ih brei ñu đaŏ, klei đaŏ ih ngiê, leh ih bi mpŭ kơ ñu jing mnuih pô lăn, ñu jing người bản địa. Ih ƀuh yơh. Si ñu wĭt lač, arăng êmuh ñu, mơ̆ mâo mnuih pô lăn ôh. Mơ̆ mâo ôh. Ih ƀuh yơh wa ñu. Dơ̆ng mơ̆ng Bắc hlŏng kơ Nam, Dhŭng hlŏng kơ Dưr ñu lač. Mâo 64 mta djuê ana. 64 mta djuê ana. Snăn hlăm anăn ñu mâo msĕ si hdĭp mtăp mđơr mơ̆ mâo duah tŭ juă ôh ñu lač. Pô bản địa mơ̆ mâo ôh. Ƀiădah, bi arăng lač kơ ñu mâo. Ih Đêga hdĭp ti cao nguyên ti Dak Lak, jih juh tỉnh Tây Nguyên, ih ƀâo, ih ƀâo, ih ƀâo thŭn leh. Bơ Yuăn ñu năm 54 đuč hriê pơ anei. Ih ƀuh yơh. Dân 54 Prăng ba diñu. Ngô Đình Diệm iêu diñu. Dŏ ba diñu. Pioh bi kdơ̆ng, pioh bi rai hŏ drei ƀuh yơh. Drei sa ñu pă. Drei sa ñu pluh, ñu čang. Msĕ snăn, msĕ si hruê anei yơh. Snăn yơh, jih klei anăn hruê anei. Yuăn klin ñu dôk răng, ñu răng kơ drei. Yua yơh ngă drei ka tŭ mâo klei dưi ôh. Leh anăn drei ƀuh jih jang klei ngă. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, wa ñu. 2004, 2008. Snăn ngă hŏng klei tơl an ninh ñu lač mơh. Hŏng klei ñu pia hnŭk ênang. Hŏng klei msĕ si drei ƀuh anăn. Kơ klei msĕ si hŏng klei ñu pia ôn hòa lah. Drei akâo kơ Yuăn klin. Brei klei ngiê klei đaŏ, drei akâo kơ Yuăn klin ba wĭt lăn pưk, lăn hma, lăn ia, lăn djuh drei. Drei akâo kơ Yuăn klin bi mpŭ kơ drei jing mnuih pô lăn. Yuăn mơ̆ uêñ ôh mtam, Yuăn dlăng msĕ si ŭn mnŭ anăn, msĕ si asâo ŭn anăn. Ih ƀuh yơh, Yuăn mă krư̆, Yuăn čăm, Yuăn biêng, Yuăn bi djiê, đa djiê hlăm sang war, đa djiê wĭt war djiê, ih ƀuh yơh, mă ih piơk niê gơ̆, mă ih nguñ kơnul gơ̆, ih ênguôt snăk. Snăn yơh, jih klei anăn, ñu dôk djă kơ̆ng nao 201, 204, 208, snăn yơh drei ngă ñu đaŏ. Ñu mơ̆ thâo drei mă er mlam nao mnah mtam yơh dŏ ñu mơ̆ lŏ gưt anei ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ƀiădah Yuăn diñu mơ̆ lač, hlei pô anăn drei ƀuh luật sư Nguyễn Văn Đài, kâo tuôm ƀâo lu blư̆ wa ñu. Nguyễn Văn Đài lač tơdah jih jang klei Montagnard akâo, klei Êđê người Thượng akâo, ñu lač. Ƀuh yơh. Yuăn klin hmei mơ̆ wĭt lač ôh. Yuăn hmei mơ̆ wĭt lač ôh, yua Yuăn klin pap ñai, Yuăn hmei mơ̆ wĭt lač. Chắc chắn vụ này sẽ tái diễn tiếp theo kơ lač. Tái diễn. Lŏ dơ̆ng ñu lač. Nă, snăn anei drei ƀuh. Jih jang klei anăn ñu lač phŭn dô. Mơ̆ mâo tuôm ƀuh msĕ snei ôh ñu lač. Anei ñu ngă ih dih. Si ngă mơ̆ ngă ôh. Ih dlăng yơh. Akâo hŏng klei ênang, klei hnŭk, jih leh yơh, mlâo lŏ mâo ƀơi yơh. Ih Đêga dui. Ih blŭ hŏng ƀông, Yuăn mơ̆ lŏ hmư̆, Yuăn mơ̆ lŏ mđing. Ih tông hŏng kngan mtam yơh hruê anei. Tông hŏng kngan anăn mă er mlam nah boh mnŭ wa ñu. Sĕ drei lač nă. Nah boh mnŭ mčah jih yơh hruê anei. Čang kơ cộng đồng quốc tế arăng biết đến leh čang kơ arăng msĕ si srăng kra brei bruă drei ƀuh yơh. Ƀiădah kơ gŭ tơ anăn si ƀuh. Snăn arăng lač yơh. Ih mpŭ kơ ñu jing mnuih pô lăn hruê 27 mlan 7 ñu wĭt lač yơh. Snăn mùng 9 tháng 8 2022 arăng lač kơ ñu. Thư tố giác tức là tố cáo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ngă tui si čang kơ drei ƀuh yơh. Đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Mơ̆ djŏ lŏ ai ôh Guterres mtam mĕ ƀĭt hră kơ Yuăn. Yuăn lač mơ̆ mâo. Ƀiă kơ gŭ mơ̆ mâo si drei ƀuh, mtuh mtam yơh, ih ƀuh yơh. Nă, Yuăn lač hnŭk ênang, dân tộc thật thà, mlŏ thật thà ôh anei. Dân tộc dữ lắm, mơ̆ djŏ ai ôh. Jih leh thật thà, jih leh yơh, ñu mâo nơ̆k mơ̆ thật thà ôh. Mơ̆ djŏ ai mang ôh Yuăn klin nă. Snăn drei ƀuh, knhal tuč, tơdah ñu mơ̆ mâo mjưh mdei ôh klei ktư̆ juă, ñu mơ̆ mâo lŏ dŭn ôh klei plah mă lăn ala djuh bi mdjiê drei. Chắc chắn, ih kơi arăng dŏ luật sư Nguyễn Văn Đài lač leh wa ñu. Tuyên bố êlâo leh, ñu srăng lŏ mtuh dơ̆ng. Mtuh anei hŏng knŏng Mi anăn năng, hŏng bom Mi anei yơh. Yua ngă dŭm klei Ih đăp ih năng hơdôm tơlơi, ih dưi ŭn, hơdôm tơlơi ñu pia ngoại giao, biện pháp ngoại giao. Ñu vô hiệu hóa jih laih. Nao hăng tơlơi hlơr yơh. Kơ yua yơh ngă, snăn ih kâo drơi thâo yơh. Sĭt tơlơi hlơr lĕ Liên Hiệp Quốc ñu trŭn yơh. Sa blư̆ ñu ka trŭn, 100 čô djai ñu ka trŭn, 500 čô, 1000, 1000, 1000 sĕ tỉnh Kosovo ñu nao yơh. Ñu nao ƀu djơ̆ nao jăk ôh, ñu srăng nao blah. Ñu srăng tiếp tay, ƀuh yơh. Ñu ƀu hmâo ai mang ôh. Snăn yơh, jih jang tui si ih laĭ si ngă ñu huĭ kơ Êđê. Ñu huĭ kơ yua tơlơi anŭn yơh. Jing Êđê drơi ñu dŏ kơtư̆ juă. Ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, ñu dŏ kơtư̆ juă dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă hlâo hlŏng hrơi anai. Ih lăng yơh. Sang ih jih jing sang ñu laih. Lŏn hma ih, lŏn pưk jih jing lŏn Yuan laih. Dah mâo lŏ mlih ôh, mâo lŏ mbliă ôh, dŏ arăng mâo lŏ mkra ôh, aduôn ai mâo lŏ mkra ôh, jih djai luč jih. Snăn yơh. Ti anăp anai, Yuan klin, ih kăp lăng găp anai jơpul ah, mâo djơ̆ ai ôh, ñu srăng tuh jih mông ñu laih. Ya ngă tơlơi ñu kơtư̆ juă drơi mơsĕ snăn. Ih thâo yơh, thŭn anai mơ̆, aduôn ai laĭ brơi bi mpŭ kơ drơi jing mơnuih pô lŏn, Yuan hngah laih, ih ƀuh yơh. Snăn, mơsĕ snăn. Snăn tơ anai. Ră anai kâo tơña ih biă, 3 mơnit. Ok. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ tui, ră anai lĕ tui kâo ƀuh phương hướng hŏ. Tui hrơi tăm brơi kâo hiăp mơ̆ mlam anai, jing mlam pơta. Jing yang hrơi pă čar Mi dih. Tui ră anai lĕ ƀing Yuan dŏng. Yang ngă anai, anai hrơi kơ ta ƀu thâo ôh. Hmâo ƀuôn sang ayŏng adơi tơlơi dŏ pơ Mi dih lĕ ñu lĕ anai. Yuan ƀăk đôč, ñu lĕ ngă sat ană ƀuôn sang ta mơ̆ng tơña Đêga ta. Yuan Nam ƀu ngă sat ôh. Hơnai Yuan Nam dŏng či djru ta dŏng yơh dơi ah, ñu lĕ anŭn. Anŭn tui ih ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă lĕ hơdră anai. Si ñu laĭ Yuan ƀăk đôč ngă sat. Yuan ƀăk ngă sat. Anai Yuan Nam kiăng djru ta yơh anai dŏng ñu. Anai. Sĕ kâo laĭ mơ̆ng kơnuih anai wa ñu. Ñu jih bruă laih, jih nơ̆ng laih, jih lan nao laih. Năl laih mơtam yơh, sĕ Êđê blŭ čhul, năl sĕ ƀai, ƀai hơbip. Yuan hơbip. Ih ƀuh yơh, năl tơtlôn laih yơh. Si kơ pĕ jih nơ̆ng. Tơlơi dưi ñu, chế độ ñu hmâo laih, Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu ñu hmâo laih. Ñu sụp đổ čah rai ñu, mâo lŏ hmâo tơlơi dưi ôh ñu đĭ jih yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn, tơdah ih thâo mơ̆, kâo ƀuh mơ̆. Tơdah ñu čang kơ mlih chế độ, si ngă ñu blah arăng mâo lŏ brơi blah ôh, mâo lŏ brơi phao tuang ôh. Si ñu hmâo ñu luč laih, kơnơ̆ng ñu mlih khua đôč. Mlih khua chế độ ñu, mlih chế độ đôč, mlih khua đôč, dŭm anai dih ñu. Snăn jih tơlơi anŭn, ya ngă ñu khăp kơ drơi, ya ngă ñu đru drơi. Ñu đru drơi, drơi dŏ hmâo tơlơi dưi. Laih drơi hmâo tơlơi dưi, drơi či mă trung phần cao nguyên đôč, čuh boh tỉnh đôč. Miền Nam Việt Nam wĭt kơ ñu. Tĭng kơ miền Bắc lĕ wĭt kơ Hồ Chí Minh, kơ Yang Ê Hô, ƀing ñu ba miền jing. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, anŭn ñu đru drơi, drơi dŏ hmâo tơlơi dưi. Ñu đru drơi, laih drơi hmâo tơlơi dưi, ñu ăt hmâo tơlơi dưi mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ snăn. Snăn yơh drơi đăm wơr sang ôh. Ba đích mơtam anai, Bắc Nam Trung. Snăn yơh. Anŭn jih tơlơi anŭn drơi ăt răng mơ̆n kơ diñu. Si kơ pia răng. Ñu laĭ tự trị drơi đăm ư ôh. Tự trị tức là quyền cai trị ñu, dưới quyền kiểm soát ñu, sĕ si ƀing liu hŏng Hồ Chí Minh ñu anai, sĕ si ƀing liu, laih anŭn ih blŏk ih ban, ih ngông niê kơdăm snăn yơh. Drơi hmâo tơlơi dưi ôh, tức là độc lập. Kosovo độc lập, Đông Timor độc lập, snăn yơh drơi hmâo tơlơi dưi. Khul hơjăn drơi, an ninh drơi lệ thuộc nước ngoài, Liên Hiệp Quốc ƀĭt hŏ drơi. Tơ hlơi pô ngă mơsĕ si Kosovo ră anai, sĕ čang blah, tức là Liên Hiệp Quốc nao. NATO nao, NATO laĭ tơdah ih jhŏng kơtang, ih ngă kơ khan ling, khối NATO, ih ngă kơ Kosovo, hmei srăng sung blah ih, mơsĕ snăn wa ñu. Snăn yơh tơlơi drơi čang. Drơi mâo hmâo čang ñu pia tự trị ôh, độc lập, snăn, snăn găp nik pul. Snăn tơ anai mông jih laih, ih lŏm jưh mơdai, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free adai, kơnơ̆ng tơm anŭn lač jăk lu.